Akithu aghacho tikhe tini huthuva. Kedalo Jagdeep Dhankhar no pikeu no India ye ashayeqo eno meshomeghi akeqo shou amlo kikhi shiakeu pitsü. Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi ye state no aghacho tikhe tini pini akeu lo khikami pelono kikimiye khakulu eno kulakshi lono khipeni ke küsajilu. Medan Kilonser Neiphiu Rio no pikeu ye aghacho tikhe tini hipau ye nchipu eno ajekipi lono akala khulo ipechekeu lakhi kepi. Itheye asa kitheqo küpasü ghi pitsüni. Ajekipi eno alo kivi lono umko akithu aghacho tikhe tini ighinano huthuva. Kedalo Jagdeep Dhankhar eno Medan Kilonser Neiphiu Rio kümavecho aibo hekgha lono aghacho tikhe tini khakhi shilu. Kedalo Jagdeep Dhankhar no patsapido lo akelono pikeu ye atsala hipau ye khilelo küghakche lakhi kiu ghengu India no G20 lo alakhumpiu shilva eno Nagaland state no ayeghi khalau meshomeghi kivi pephelo akeu tsala shiani kepi pitsü. Pano pikeu no India ghakhu ye meshomeghi lo akini yeghi eno amlo kikhi kije ashayeqo eno meshomeghi akeu shou pitsü. Dhankhar no pikeu ye state lo aghili ghüzü kighishelu eno thulu kepu akeu pitsü eno Nagami no kimiye kini luhaye kivi akeu akishetsü. Kedalo no pikeu no khethoni kine no chighipti mpengu no hilau aghakhulo akikili kutomo sighi akeu gholo ato Kilonser Narendra Modi vecho aküpü kithe tiye Look East, Act East scheme hipau vecho Nagaland no akhoto shino thukupu kümla shiakeu pitsü. Kedalo Dhankhar khu ishino atughu shi Nagaland state khujulu anikeno khikami qono state hutsala ikhilo akeu lo toshe tsülu eno Nagaland state no India lo totimi shou ayeza hekha kümla lo iqi akho akeu eno totimi aküka tsüno chokhe akeu ghenguno shakikhe tsü. Tikhe tini pini akeu jelono kedalo no postage stamp khakhi shilu. Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi ye state no aghacho tikhe tini pini akeu lo khikami pelono kükhakulu kikimiye eno kulakshi lono khipeni ke ghututsü. Umku akithu aghacho tikhe tini khakhi küpü kisama lono kuho akelono patsapi lono pikeu no tikhe tini tusho woche keu lo kulakshi iqi phemaye sakeu eno Nagaland lo lothemiu akimji eno asomo shikpul pemaye sakeu ghenguno phutphema sakeu pitsü. Mukhi no pikeu no state hutsala eno aghacho tikhe tini kikimeghi ikhilo akeu ye alo kivi eno kükümgha kepi pitsü. Mukhi ye khikami pelono azümlu kithe tiye kulakshi eno thukulu chekeu ghenguno kuto kughoi khe akulu shipeni ke pitsü. Ampe lotso dolo shiluksa eno tokulu sholsü ighi akeu lo ang ye khikami sakphu vecho aloku thulo ghenguno kulakshi sighinikeu laju akeu pitsü. Medan Kilonser Neiphiu Rio no pikeu ye aghacho tikhe tini hipau ye nchipi lakhi eno ajekipi lono aküka lo ipechekeu kepi pitsü. Ighina khakhi küpüghü shiakelo saküsü tsapido lono Rio no pikeu ye tikhe tini hipau vecho lothemiu aküka ajuaje lunshikini eno shitsa phephelo akeu tipitsü. Pano pikeu no tikhe tini hipau vecho lothemiu shitsa eno akükümsü kivi phutphelo akeu eno akini lo heshelo akeu pitsü. Atsala chighi tikhe tini pini akeu lo niu meshomeghi külhalo akeu no akhoto kepi pitsü eno tikhe tini hipau vecho Nagami küxü luhaye yepdelo akeu eno apuasü meshomeghi kutomo pephelo akeu tipitsü. Medan Kilonser no pikeu no tikhe tini hipau ikhilo akeu kimji ye niu meshomeghi qhipalu süsho eno pephelo akeu gholo itaghi akini lo kighishelo eno akümla tsülo akeu pitsü. Kulakshi tokulu shilve akeu lo Rio no laju akeu ye Nagaland state ghi aghakhu eno ayeghi khalo atou shi mlahuni keu pitsü eno khikami kümtsü lau kutbo kivi hukha akeu pi. India ye ighina no G20 lo ampe lakhi ghenguno alakhumpiu shilva. Aghakhu akutomo lono akimchi küpüghü shiani eno athigho akhe lono G20 u jemchimi kiqhini ani. Ato Kilonser Narendra Modi no pikeu ye India no G20 lo alakhumpiu shilve akeu lo akimji ye ayeghi khalo kükhakulu putphemaye sakeu tighenguno akimji tsato ye One Earth, One Family, One Future. Modi ye aghakhumi pelono khano India G20 lakhulo ampiu shiakeu lo shikipivi kükhakulu eno laju lakuju kivi iqi pheni ke ghuthu akeu tsapitsü. Nagaland ghi akimchi shi aküpü hipau lo kütsü kime ani eno ighinikeu mpe ghi khukhi G20 lo kishakiphemiqo no akümlapu küküpütsa shini akeu Kohima lono sasini ke kutu ani. AIR Kohima lono asa kithe sighi akeu inilo ani. Nongu itaghi asa kithe hipaqo News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono chilunani. Center no ye FM radio lau azatsü akeu ye, aji, küsüghü, aghünanu, alikapekphe, eno ayeza hekkhami hipaqo alelono sükhetsü akeu kighape munike aza shiani. Information and Broadcasting Ministry no mijetsü akeu ye, ale hipaqo pie eno kigha akeu AIR program code yeza hekha akeu pitsü. Mijektsü lono pie akeu ye Grant of Permission Agreement, GOPA vecheo aküpüghü eno yaküla akeu kümtsü atho lono pape moisa akeu eno tiye All India Radio nono akhua ye pekpulo akeu paphi lono. Mijektsü lono pie akeu ye ayeza hipaqo hekhave kelo GOPA lo pepme yeza akeu kholono asüchünikeu yaküla tsüani. Ighino ayeghi khano World AIDS Day ikhilu akeu lo Nagaland ghi atsato aphipi epikeu no akimchi sheno World AIDS Day ikhilu. Nagaland State AIDS Control Society, NGO, eno amqo kututa khano atsala hipau ikhilu keu mchishi HIV AIDS cycle rally kubo shilu. Eno Health Kilonser S Pangnyu Phom no akubo lo mchiphu sükhetsü. Nagaland Health Mission Director Dr. Thoriso Katiri vecheo no HIV lono puto sulu maye sa keu ajulo kaku kuphatsü. Longleng lono akupu ikhilu akelo Vice Principal Yingli College B Henshet Phom no pikeu no HIV akithe saje lotoku ye akwa holo kothape khive kemi launo kitkhelo cheni kepi akumtoshi sakphemi eno khikami kümtsü pelono HIV AIDS lono kotokughoi eno puto sulu maye sa keu lo kümsü küsaje penike ghututsü. Madam Kilonser Niphirio eno Chief General Manager North East Circle State Bank of India Vincent Menachari küma khano pano 11 külalu kümla nono apo kive qechu chekemi lau aküna pulo tsükeu kiye külhavatsa hiye ighina statehood tsala pini akelono shilu. Aqolo 1 crore 467 pesüno aküzümi lau kuphulu ani eno hiye Tuensang, Long, Wokha eno Dimapur district lono akimi. L Mongkung Jamir khu Business Association of Nagaland lo ala khimpiu shi anikeno pavecheo no ake hipau kiye tsüani. Mku 3 aghacho 7 pini akeu lo thime kijeki eno pephe kipiyeki qo yepeka lapha aqo ho lidikshimi eno khikami no kilikshe akeu khakhi luva. Madam Kilonser Niphirio vecheo multimedia pephe kipiyeki khakhi shilu eno hiye India no ampe lo 75 ghoshi khulukeu kupu akeu lo itaghi Azadi Ka Amrit Mahotsav kikime lono. Pephe kipiyeki hipau ye PIB Ministry of Information and Broadcasting vecheo no pughulu ani. Chief General Manager State Bank of India Vincent Menachari vecheo no Hip Fest kupu Colors of Nagaland epeno akimji sheno Portrait Enterprise qono pughuphe akeu lo khakhitsülu. Akimchi shi Chief Minister Health Insurance Scheme General Category Scheme hipau lo kihiküsü onikeu kupu atsala 441 Dimapur lono huthuhune kuani. Deputy Commissioner Dimapur no Chairman eno kükami pelono asalo timi kümtsü lau kihiküsü kupu atsala 4 lono iphi 441 dolo zasüpu akeu külhatsü peni ke ghutu ani. Eno asalo ampemqo lau kütügha akeu ye akhil hino kihiküsü kupu hipau shilunani keno aru kimchi süpeni ke kipthilo ani. Asa kitheqo pishe khave ghi taghi aktsülazo akhoto itaghi pidesni. Mku 3 aghacho 7 huthuva, kedalo Jagdeep Dhankhar no pikeu no India ye Asia yeqo eno meshomi ghi akeqo sho amlo kiqi shi akeu pitsü. Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi ye state no aghacho 7 pini akeu lo khikami pelono kikimiye kükhakulu eno külakshi lono khipeni ke küsajilo. Madam Kilonser Niphirio no pikeu ye aghacho 7 hipau ye nchipu eno ajekipi lono akükala khulo ipichekeu lakhi kepi. Ite ye nongu no Bokaho eno Aksamqo vecheo no apu asü lephekeu chulunani.